Pergantian pemain dari PSIM Yogyakarta, Bunda M Syekh nomor punggung 9, digantikan nomor punggung 27, Fajar Rizkyantoro.